Tere ka minu poolt, olen siis Kultuurkapitali, Kehakultuuri ja Spordi Sihtkapitali nõukogu liige. Päris põnev päev on olnud, tänan kõiki ettekandjaid. Silmaring on saanud taaskord laiem. Üht-teist on õppida ka teilt kindlasti. Ja täna siia tulles oli mul väike eelaimdus ja tunne, et raudselt tuleb juttu koroonast. Sellest ei ole üle ega ümber saanud. Aga nii imelik, kui see ei ole ainus koht, kus koroonast juttu oli, oli siis, kui vaktsineerimispassi küsiti. Väga tore, et seda pinget siin täna olnud ei ole. Minu esitluses mõni sõna sellest tuleb, aga mitte midagi traagilist, ma loodan. Ja paljud ettekandjad on alustanud oma ettekannet sellest põhiküsimusest, et kas Kulka tegevus vajaks ümber mõtestamist. Valdavalt on jäänud kõlama seisukoht, et tegelikult ei vaja, et valdkonna siseselt on võimalik paljud asjad nagu korrastada ja ümber teha. Ja Kehakultuuri ja Sihtkapitali nõukogu on nõus sellega, et poolt ühesõnaga on meie hääl. Kas on võimalik siia natuke rohkem valgus, sest ma teed ei näe lugeda? Ja natuke parem, mitte. Ja meie valdkond on siis selles mõttes selline universaalne valdkond, hästi lihtne valdkond, mõnes mõttes mõõdetav, väga suur osa elanikkonnast saab sellest igapäevaselt osa, kas siis teeb organiseeritult sporti või tema laps teeb, käib klubis või ta tegeleb ise spordiga, käib spordivõistlusi vaatamas. Väga lai ja selline universaalne ja lihtne valdkond selles mõttes kõigil aru saadav. Ja meie sihtkapitali eesmärgid suures pildis üldeesmärk on sarnane, mis kõikidel teistelgi, et aidata kaasa valdkonna arengule ja selle sisemisele mitmekülksusele, et kõik vajalik oleks kaetud, et valdkond püsiks ja saaks areneda. Ja no, spordi osas on siin erinevad nii-öelda rubriigid, ma kõiki nagu ette ei hakka lugema, aga spordiürituste korraldamise toetamine, nii rahvusvahelised, siseriiklikud, regionaalsed, spordivõistlustel osalemine, spordiorganisatsioonide toetamine, siin üldjuhul toetame spordialade katusorganisatsioone, ehk alaliitusid ja erinevad ühendusi, noorte toetamine, ehk järelkasvu toetamine, kes on selles rahastamismudelis, mis Eesti tipspordil täna on, on üks grupp, kus natuke on vajaka ja Kultuurkapital siis vanuses 18-19-23 siis püüab ka abiks olla. Panustame kirjastamisse ja samamoodi ei ole vähe oluline oma valdkonna tegijate tunnustamine ja märkamine. Ja enne saadeti meil kõigile ette valik suunavid küsimusi ja siis ma püüaks nüüd slaidide aaval need üle käia, aga tegelikult lähen tagasi. Ma tahaks rääkida sellest rahapirukas siin ka natukene. See toob hästi välja meie valdkonna prioriteedid. Siin on näha, et 23% läheb aastaprojektide ehk spordiorganisatsioonide toetuseks ja 22% liikumisharrastuse toetuseks. Mis on huvitav, et aastal 2016 oli selle rahapirukas alaliitude ehk tipspordi osa 42% ja liikumisharrastus 8%. Aga koostöös ministeeriumiga, Eesti Olümpiakomiteega on tehtud nagu sisu osas palju tööd ja on valdkonda sisemiselt hakatud ära jagama, kes mis gruppi eest hoolitseb. Ja liikumisharrastus regionaalne sport on tulnud aina rohkem meie alla. Ja selle üle on ainult hea meel, süsteem on selle võrra palju selgem. Et sellist topelt taotlemist erinevatest fondidest on oluliselt vähemaks jäänud. Ja siin on see koroona koht ka, kus ma tahaks selle ära mainida, et kui varasematel aastatel oli meie valdkonna siis aastane eralduste maht üle 2 miljoni, siis eelmisel aastal, kus ka kõige karmimad koroonapiirangud olid, siis me tegime eraldusi 1,5 miljonist. Väga palju üritsi jäi ära, küsisime raha tagasi ja taotlustarv oli märkimisväärselt väiksem kui varasematel aastatel. 2020 oli see arv meie sihtkapitalist circa 800
aga varasemad aastad 1200, et no kujutate ette seda mahtu. Ja võib-olla aastaprojektide osas veel, et tegelikult see on nagu püsiv toetus spordiorganisatsioonidele, kui varem maksis see välja ühekordse maksena, nii-öelda detsembris tehti ühekordne otsus ja ta maksti siis aasta jooksul välja, siis nüüd me teeme need otsused 2 korda aastas. Nii. Ja nüüd lähme siis nende suunavate küsimuste juurde. Et valdkonna Kulka roll valdkonna toetajana, siin on täna ka korduvalt läbi käinud need samad sõnad, hädavajalik ja oluline. Meie puhul on kindel see, et väga paljud väikesed projektid jääksid ilma toetuseta üldse tegemata. Et aga valdkonna kandepinna mõttes on see rohujuure tasandi sündmuste toimumine ja korraldamine ülioluline. Et see peab olema väga mitmekülgne ja rikas. Ja siis mis on need põhimärksõnad siin, paindlikkus ja operatiivsus, ehk et kui Jukul tekib mõte jaanuaris, et võiks aprillis teha mingi ürituse, siis ta teeb meile taotluse, põhjendab ära, me hindame seda ja on tõenäoliselt, ta saab seda teha. Vähemalt mingisugunegi riigi poolt sellist toetust saada ei ole võimalik, alaliitudel tihti peale ei ole ressurssi, et sellistesse algatustesse panustada. Ja samamoodi katame ära päris palju tegevusi, mida riik või spordialaliit siis tegelikult ei toeta. Et siin on nagu põhimõtteline, me ei heida siin midagi riigil ette, raha on alati vähe, see on põhimõtteline rolli jaotus. Et riik vaatab suurt pilti, strateegilist pilti, teeb strateegilisi plaane, meie oleme sellised operatiivüksus siis nii-öelda. Kulka kellele ja millele? Oleme seda meelt, et kui siin oli alguses juttu, kas oli nälgiv kunstnik või kirjanik, mis see näide oli, külmetav kunstnik, jah, et neid aidata oli see võib-olla algne eesmärk, siis tänasel juhul meie näeme, et kui meie partneriks on spordiorganisatsioon või üldse organisatsioon, siis see kasusaajate hulk on palju laiem, see tegevus on jätkusuutlikum, järjepidevam ja mõju on suurem. Ja üksikisikud ei ole nagu selles mõttes kõrvale lükatud, tublimaid tunnustame, hädasolijaid aitame ikka. Nüüd tuleb juba eriline slaid, palju teaks võib-olla. Oli kuulda, et kuidas koosta ministeeriumiga, nii ja naa, et võiks olla, nagu ei ole üldse või siis juba natukene on, aga ikkagi nagu loodetud tuge ei saa, võib-olla info ka ei liigu, siis meie puhul on see, siis ma täitsa nagu öö ja päev, et koostöö meie valdkonnas Kultuuriministeeriumi spordiosakonnaga, tegelikult ka Eesti Olümpiakomiteega on väga sisuline, vajalikud asjad kõik arutatakse läbi ja lepitakse kokku põhimõtetes ja siis kõik osapooled seda järgivad. Ja selle katus on see, et spordivaldkond on väga hästi organiseeritud, ta on ikkagi selline ilus puu, kus iga haru viib kuhugi välja ja alates ministeeriumis, TOK, spordialaliit, spordiklubid, treenerid, lapsed, harrastajad, lihtne ja aru saadav ja tegelikult võib-olla üks argument on veel, mis teeb meie tööd õhusamaks, on see, et me juhindame kõik ühest alusdokumentist, Eesti riikliku spordipoliitika põhialused 2030. Et see on nagu suur raamistik, mis on ühiselt tehtud, reeglid kokku lepitud, eesmärgid kokku lepitud ja see teeb töö palju lihtsamaks. Et täna meie nagu edasi arendus, mis suunas me tõenäoliselt siis liigume, et tippsport ja saavutussport, kultuurkapitalist aina rohkem sinna, kus on see ekspert know-how läbi ministeeriumi siis Eesti Olümpiakomiteesse ja meie nagu hallata hoida jääks rohkem regionaalsport, liikumisharrastus ja need projektid. Nii, Kulka töö parandamine. Et siin Kertu hommikul mainis
projektide mõju hindamise aluste teemat, see on töös. See tegelikult oli mul ettepanekuna ka 5 aastat tagasi, kui ma siin Karajatel esinesin. Et ma lihtsalt tahaks üle käia, et see ongi nagu oluline teema, sest et täna projekti, noh, need nõu, või noh, kui ka siis sihtkapitalide nõukogud, nad vaatavad projekti üldiselt, vaatavad eelarvet, vajadusel küsivad tausta infot, et või hangivad infot juurde, millega on tegemist, ja siis tehakse eraldusotsus ja sellega on nagu nõukogu liikme nagu suhe selle projektiga läbi. Võib olla, et see projekt korra jõuab sulle lauale siis, kui ta on aruande võlglane. Aga tegelikult me ei tea, kui, noh, kui kasuliku, kui sisulise otsuse me tegime. Et võib olla, me oleks pidanud otsustama teisiti. Et nagu sellist tööriista tõesti väga ootame. Mis puudutab siis järgmist teemat, on regionaalsed ekspertgrupid ja suur kulka, et siin on osalist kattuvust, on kindlasti meie valdkonnas väga palju projekte, mis tegelikult oleks puhtalt regionaalse ekspertgrupi nagu pädevus. Et, aga ma saan aru, et noh, nende eelarved ja tänane kord on selline, et noh, tõenäoliselt nad ei suudaks piisavas mahus toetada need, ja me oleme teinud neid toetusotsuseid ja noh, veidi on murega selles, et kui ekspertgrupid, üks grupp inimesi otsustab spordi, kultuuri ja kõiki projekte, et kuidas siis nagu seal need õiged otsused sünniksid või noh, valdkonna mõttes. Et meie spordivaldkonnas teeme spordiotsuseid noh, nii-öelda nagu ekspertidena. Et me suudame nagu selle teema sisse, ma arvan, mõnes mõttes paremini näha, aga me tunneme kohaliku olulisid kehvemini. Et see on kindlasti teema, mida peaks nagu edasi arutama, aga konkreetselt lahendust või ettepanekud selles osas. Noh, ma praegusel hetkel ei oska teha. Aga teemana on ta oluline. Ja noh, meie enda sihtkapitali on väike vormiline mure. Et siin oli juttu, et enamus kolleegid, paljude volitused saavad läbi nüüd üsna pea. Ja, aga meie volitused algasid alles selle aasta veebruaris, et me oleme nihkes. Ja noh, mõte on puht kultuurkapitali enda töökorralduse mõttes, et kõik oleks ühtustatud ühele perioodile. No see on niisugune võib-olla vormiline asi, sisu, see tõenäoliselt väga palju ei muuda. Noh, häda ongi selles, et väidetavalt selleks tuleb seadust muuta. Aga härra Jaak Kallik tõi välja need riskikohad, mida kulka seaduse kallale minek võib nagu tähendada, et seda sekeldust ei sooviks kindlasti. Samas me teame ka juristid hinnanguid, kes ütlevad, et seda on võimalik ilma seaduse muudatuseta teha. Ja ma arvan, et me seda trummi võiks edasi taguda. Kulka mõju ja jälg on no ikkagi see, tegelikult see varem põhiosa ära räägitud, et et need kulkatoetsed on hädavajalikud valdkonna mõttes. Nad aitavad hoida valdkonna väga rikkana, mitmekülksena ja sealt võivad tekida, loodetavasti tekivadki sellised uued säravad tähed, nii-öelda tippkultuuri tegelased, tippsportlased, tippspordiorganisatsioonid ja kõik muu selline. Et noh, puht sellepärast juba, et riigipoolne rahastamine noh, kõiki vajalike tegevusi ei kata ja noh, me täidame seda olulist tühimikku. Et siin on lihtsalt välja toodud mõned noh, põhimõttelised asjad, et kirjastamine. Noh, selleks on väga raske leida kuskilt toetust, et jäädustada spordi ajalugu. Noh, nüüd juba aina rohkem kaasaegsel moel digilahendustena, aga sellegi poolest, et noh, see on oluline. Kui seda ei ole, siis noh, et kui ei mäleta minevikku, siis ei ole tulevikku, noh, siuke näide lihtsalt. Aga ma saan aru, et me oleme graafikus minu poolt kõik. Aitäh! Aitäh sulle, Aivo! Vaatan siit, et kas saalist on Aivole küsimusi, kommentaare spordivaldkonna kohta? Kui ei ole, siis ma tahan tänada. Ma tahan spordi sihtkapitali tänada üldse selle eest, et nendega on alati väga lihtne olnud. Et selline saavutusspordile orienteeritud seltskond, nad teavad täpselt, mis nad tahad. Nendel on väga kindlad eesmärgid, nende koosolek on väga lühiksed. Kõik on väga organiseeritud korras, kõik on selge, kes mida teeb, mingisugust jokutamist ja niisama lobisemist ei ole.
et see on alati olnud väga tore. Aga ma tahan ühe küsimuse esitada ja see on see, et sa rääkisid, et teil on küll ministeeriumiga kõik hästi jagatud ja et kõik on strateegiat järgite ja kõik teavad, mis ta teevad. Aga kas on mõni selline valdkond ka teil, milleks te tunnete, et raha jääb väheks ja et võibolla päris EOK ka ei kata ja kas on midagi sellist, mis on veel kuidagi nagu vaeslapse osas või kõik on hästi? Raha on alati igal pool vähe tegelikult, eks? Et valdkonna mõttes ma ise vaataks kultuurkapitali vaatast ikkagi liikumisarastuse poole. Ma ütleks nii, et nagu, seal on ka päris palju arenguruumi, et me täna toetame liiga konkreetseid tegevusi, ehk võistlusi või mingid rahvaspordi sündmusi, aga ma ütleks, et on väga palju inimesi, kellele meeldis spordivõistlustel käia. Ma ei tea, kui palju tale siin meeldib spordivõistlustel käia. Võib-olla üldse mitte. Tegelikult me võiks olla avatud ka ägedatele ideedele, kuidas seda rahva tervise ühte kõige olulisemat komponenti ehk liikumist rohkem tagantõugut. Aga mitte läbi spordivõistlust. Aga neid teisi ideid meil täna me ei toeta neid liiga palju ja neid ei ole ka liiga palju kahjuks. Kas mingeid uusi programme te endal avasite toetuskorras midagi muutsite? Ei, eelmisel aastal ei avanud, aga me oleme periooditi vaadanud üle need hetke toetus või need programmide meetmed, mis meil on. Ja selle aja jooksul on tulnud juurde erinevad kas treenerite tunnustamised või sellised rubriigid, aga viimasel aastal ei ole antud. Aga siis on kõik selge. Suur tänu sulle, Aivo.